Góðan daginn. Velkomin á málstofu okkar. Málstofan heitir Landnám örnefna heima og geima. Við erum 3. Sjálf heiti ég Emily Lethbridge og svo kemur Birna Lárusdóttir og síðast Dale Kedwoods. Ég ætla að byrja. Og mitt erindi heitir A Man's World, konur, landslag og örnefni í fornsögum. Í þessu erindi verður fjallað konur og landslag á Íslandi. Sérstök áherslu verður lögð á örnefnaskýringar í fornsögum sem varða konur á einhvern hátt. Hugtakið gendered landscapes, það er að segja kenningar kyn og landslag, verður notað til þess að reyna að feta í fótspor kvenna gegnum landslagið og meta hlutverk þeirra í mótun menningarlandslags á miðöldum og eiginlega endurtúlkun þess á seinni tímum líka. Þetta er eiginlega tilraun til þess að íhuga og meta hvað örnefni sem heimild getur bætt við myndina. Samband og samspil landslags og frásagna í Íslendingasögum og öðrum fornritum hafa verið aðalrannsóknarviðfangsefnið mitt á síðustu árum. Að mínu mati hefur landslagið og örnefni þjónað eins mikilvægu hlutverki og handritin hvað varðveislu fornrita og miðlun þeirra í tímans rás varðar. Mér finnst áhugavert að skoða hvernig landslagi er lýst í sögunum, svo og hvernig sögurnar og sagnapersónur hafa átt áhrifafullt líf í gegnum landslagið. Sér í lagi er það vegna örnefni sem eru á einhvern veginn eins og stikkorð að því leyti að þau hjálpuðu Íslendingum að rata með því að stýra fólki að rifja upp efni í fornsögunum til dæmis. Þar að auki er það áberandi hversu mikilvægt landslagið var í að miðla söguefni á 19. öld og seinna þegar útlendingar byrjuðu að koma til landsins sérstaklega á þeim forsendum að skoða sögustaði og skrifa þá. Margir fræðimenn hafa notað ferðabækur þessara ferðalanga sem heimildir, en oftast er það frægir ferðamenn svo sem William Morris og lýsingar þeirra sem eru í brennidepli, en ekki þær ferðakonur sem komu einnig til landsins og voru oft eins jafnt menntaðar og áhugsamar sögustaði og kallarnir. Dóttir Williams Morris, May Morris til dæmis, kom 3 til Íslands á tímabili 1922 til 29. Ferðadagbækur hennar eru enn óútgefnar, en það er örugglega margt athyglisvert í þeim. May Morris skrifaði innganginn að útgáfu ferðabóka 2 sem William Morris skrifaði og þar í innganginum lýsir hún hvernig börnin hans, eða hún og systkin hennar, heima lærðu margt Ísland og sögurnar frá föður þeirra og hvernig hún var svo hrifin af atriðum frá fornsögunum að, amongst other things, I took to roof riding like Glámur at Þórhallsstaðir, the house at Kelmscott with its many gables and the noble farm buildings being particularly adapted to this pastime. Hér er sem sagt margt sem á eftir að gera til að laga jafnvægi og opna fyrir mismunandi sjónarhorn. Einnig þessa mundir er ég að vinna gagnagrunnsverkefni til að gera örnefnasafnið sem Árnastofnun varðveitir aðgengilegt öllum og leitabært. Þetta verkefni heitir nöfnin.is og grunnurinn verður opnaður nú í lok ársins, desember 2020. Meðan ég hef verið að vinna við skráningu skjala hef ég tekið eftir því hversu fáar konur komu að gerð örnefnalýsinga sem eru í safninu, hvort sem skrásetjarar eða heimildamenn. Fræði örnefni virtist vera frekar karllægt viðfangsefni, en það er vert að skoða það nánar.
Þegar grunnurinn verður opnaður, verður hægt að leita að öllum örnefnalýsingum sem konur hafa komið að, en einnig verður hægt að fletta örnefnum upp grunnunum og meðal annars munum við geta fengið nákvæma mynd alls konar örnefni, til dæmis þau sem eru tengd konum, fjölda þeirra örnefna og dreifingu. Og á glærinni eru að sjá nokkur dæmi örnefni tengd konum. Það nú sjálfsög ekkert nýtt við að viðurkenna það að landslag ekki hlutlaust né stöðugt, heldur síbreytilegt og mótað af huglægum straumum, stefnum og hugmyndum. Dennis Cosgrove, meðal annarra, hefur margoft bent á það að landslag, landslagsgreining og landslagsfræði nú á dögum acutely sensitized to the complex and always fluid social, economic, cultural and political currents that work alongside ecological and environmental processes to shape the visible scene. Þó hann var líka við hættunni á því að gleyma áþreifanlegum hlíðum. Hann segir, certainly landscapes are both active agents and material outcomes of social processes, but to restrict the meaning of landscapes or places to process is to dangerously underplay their materiality. Gillian Rose, Vivian Kinnard, Mandy Morris og Catherine Nash leggja áherslu á það hvernig there are no real or true landscapes to discover beneath paint, text or vegetation, but rather multiple, simultaneous, different and sometimes competing ways of seeing landscapes. Landscapes are not merely there on the ground, but are socially constructed within a complex and changing interplay of power relations, not least those between gender, class, race, sexual preference and other social differences. Hér verðt held ég að hafa í huga að þó að markmið mitt í dag að reyna að lýsa myndlínum eða sporum kvenna í gegnum notkun örnefni í fornbrytum. Þetta bara eitt af nokkrum minni hluta sjónarhornum eða sjónarmiðum sem nauðsynlegt að taka með. Og til dæmis kynþáttur kemur sannarlega við söguna hér. Nú samband kvenna og landslags á miðöldum hefur verið viðfangsefni fræðimanna á nokkrum fræðisviðum. Og hér mætti nefna til dæmis fornleifafræði, sagnfræði, bókmenntafræði, goðafræði og nafnfræði. Og á glærinni bara örfá dæmi rannsóknir sem fræðimenn hafa gert. Einnig hafa margir fræðimenn rannsakað hlutverk kvenna á landnámstímum og ímynd eða framsetning þeirra í fornbrytum, oft með því að beita kynjafræði sem rannsóknar aðferð til þess að varpa ljósi á þetta. En örnefni hafa verið frekar vanmetin í þessari umræðu samt hingað til. Þar að auki þrátt fyrir að athyglin sem hefur verið bent að konum og hlutverki þeirra í forntekstum, þrátt fyrir athyglinni, eftir því sem ég best veit, hefur enginn skoðað framsetningu eða mynd kvenna í fornbrytum heildrænt með tilliti til kenninga konur og landslag, náttúru og umhverfið. Þannig að það kannski gagnlegt að byrja með því núna að reyna að kortleggja í stórum dráttum hvar nákvæmlega konur að finna í fornsögum frá sjónarhorni rýmisins á undan því að snúa okkur að örnefnum. Hér á glærinni bara til að reyna að skipta sagnaheiminum gróflega inn í innandýra og útandýra. Og við sjáum svo konur innandýra í fornbrytum til dæmis á heimilinu og þar þær oftast að sjá heimili, taka á móti gestum, bera mat á borð, taka þátt í félagslegum samskiptum og alveg börn, stundum að ráðgefa eiginmönnum eða sonum, stundum að vefa og stundum að sofa með og hjá eiginmönnum. Á öðrum stöðum innandýra sjáum við þær í kirkjum að biðja til dæmis, einnig stundum í seljum,
það sem þær vinna eða vera. Utan dýra þá sjáum við konur á tilteknum stöðum sem oftast eru ekki langt frá heimilinu, þannig að við sjáum þær á einum stað, kannski svo þvott í ám, fylgjast með karlmönnum að keppa í íþróttum á þingstöðum, líka í seljum eða á túnum, sérstaklega nálæg heimilinu og sinna skepnum eða heia. Það eru líka stundum á ferli og við sjáum þær ferðast innanlands, til dæmis til þingstaða, í heimsókn til annarra og fara í kirkju. Einnig eru nokkuð dæmi konur kanna og nema land, einnig að fara út og ferðast á skipum. Svo komum við að örnefnum. Örnefni eru lykilefni sagnanna, hornsteinn eða undirstaða viðfangsefnisins. Í sögunum koma rúmlega 2000 örnefni fyrir, en tæplega 500 þeirra eru nefnd í texta Samhengi sem gefur beina eða óbeina skýringu á uppruna þeirra eða ætlaðan uppruna. Óbeina skýringar á örnefnum og staðanöfnum eigi við 350 af þeim 500 tilfellum, þar sem uppruni nafns gefin í skyn á einhvern hátt. Hvort sem átt við bæ eða náttúrufyrirbæri hér að ræða tilfelli það sem ekki sagt með setningu eða orðum hver sé uppruni nafnsins, heldur á að skilja að staðurinn dragi nafn sitt af einstaklingunum sem nefndur í sama bili. Svo uppruni rúmlega 150 örnefna beinlínis útskýrður í textunum. Meiri hluti þessara nafna eru skýrð þannig að þau séu runnin frá ákveðnum atburðum, annaðhvort stökum eða endurteknum og fylgir þá nafninu athugasemd eins og því heiti það X, því heiti þar síðan, það heiti nú og síðan var kalliður. Og svoleiðis. Hér til samanburða eru tölurnar fyrir örnefni í Landnámabók og þar eru rúmlega 1300 örnefni samtals og af þeim rúmlega 400 með óbeinum eða beinum skýringu, 300 óbeinlínis útskýrð og rúmlega 100 beinlínis útskýrð. Það er hægt að taka öll örnefni það sem skýringar koma fyrir og reyna að greina og flokka þau. Og hér er teikning það sem ég reyni að flokka örnefna skýringa. Mér fannst það mjög áberandi að algengasta tegundin af skýringasögunum í Íslendingasögum og Landnámabók tengist mannslátum. Það að segja staðir það sem ákveðnar persónur létu lífið verða af þeim staðir það sem ákveðnar persónur létu lífið verða af þeim ástæðum að þekktum kennileitum. Þannig að þetta eiginlega landslag dauða að mörgu leyti. En einnig eru skýringar sem snúast barnsburð eða landkönnun og landnám, yfirnáttúrulegar verður eða atburðir og landbreytingar, bæði manngerðar eða náttúrulegar og sumaskýringar dýr, fugla og aðrar auðlindir. Rúmlega 40 af þeim 500 örnefnum með óbeinum og beinum skýringum í Íslendingasögum tengjast konum og það nú ekki hátt hlutfall. En þau sem eru til tengjast til dæmis jörðum sem heita eftir konu og dæmi eru að finna á glærunni. Nokkuð dæmi tengjast konum að því leyti að þau eru önnur kennileiti í landslaginu það sem kvenkyns tröll eða svipuvera búa, til dæmis Gróhellir, Helguhellir, Hítadalur.
Svo eru nokkuð örnefni tengd konum í sögunum, tengd stöðum það sem dauði kvenna eða kvenkyns veru hefur átt sig stað. Líka tengd stöðum það sem aðri atburðir kvenna hafa átt sig stað. Hér má nefna krosshólar, það sem Auður Ketilsdóttir lét reisa krossa og hafði bænahald, Helgusund og Helgusgarð sem kom fyrir í Harðasögu, Þórdísaholt sem kemur fyrir í Vatnsdælasögu. En aukilega eru nokkuð örnefni tengd Auði Ketilsdóttur, örnefni tengd landkönnun hennar og jörðum sem hún gaf fylgjumönnum. Í Landnámabók frekar svipuð mynd, en ekki einsinni 25 af þeim 400 örnefnum í Landnámabók sem eiga óbeinum eða beinum skýringum tengjast konum. Hér samt að ræða nöfn á jörðum eins og áður, nokkuð örnefni tengd dauða kvenna, nokkuð önnur dæmi það sem konur fæddu börn til dæmis og sama Auðar dæmin og áður. Þetta frekar áberandi að þegar við skoðum þessu örnefni skýringar sem heild, það virðist að vera þannig að margar, ef ekki flestar konur sem koma fyrir í þessum skýringum eru annaðhvort ambáttir eða yfirnáttúrulega verur, tröllkonur, skessur, nornir. Svo eru skýringar sem snúast dauða kvenna oftast mjög ljótar og ofbeldisfullar. Sögurnar til dæmis þúfu, brák, konur sem heita bara kerling, skroppa, og hér má lesa bara 3 dæmi hvernig örnefnin kerlingagil og kerlingaeyr urðu til, og þetta sagt frá í Gullþórssögu. Steyftist kerling ofan í einn mikinn foss en Þóri kastar eftir henni hellustein í miklum og kom á milli fóta hennar og þar lést hún. Heiti það síðan kerlingagil og kerlingaeyr og þar hefur jafnan síðan reynt þótt. Svo sagan Kötlu, Þórkatla hinn gamla sem móðir Hrana, Kötlufjall viðkennt því Helgi hinn magri deyti hana þar og kól hann í hel, svo hann satt henni þar mat það til hún dó í Svartdælasögu. Og svo þessi velþekkti dæmi frá Egilssögu brák. Skallagrímur lét þá lausan Egil en þreif til hennar til brákar. Hún brást við og rann undan, en Skallagrímur eftir fóru þau svo í útanvert Digranes og þá hljóp hún út af bjarginu á sund. Skallagrim kastaði eftir henni stein í miklum og setti í milli herða henni og kom hvorki upp síðan. Það nú kallað Brákasund. En ég ætli ekki fallega sögur. Svo bara eins áberandi hversu fáir jákvæða skýringar eru meðal þeirra. Það sem konur eru til dæmis sýndar í jákvæði ljósi með vald yfir eigin afstæðum. Og hér eiginlega bara Helga í Harðasögu og Auður Ketilsdóttir sem eru sýndar í jákvæði ljósi. Helga, hún fræg fyrir að hafa sýnt frá Geirshólma yfir í Hvalfjörð. Og við lesum í Harðasögu hvernig hún hugsa nú sitt mál, verður nú hennar ráð að kasta sér til sunds og leggst til lands úr hólminum nóttina og flutti með sér Björn, son sinn, 4 vetra gamlan til Bláskeggsár. Og þá fór hún móti Grímkalli sínum 8 vetra gömlum, því að honum dappraðist sundið þá og flutti hann til lands. Það heiti nú Helgusund. Þau fóru nóttina upp á fjall frá Þyrli og hvíldust í skarði því nú heitið Helguskarð. En hún bar Björn á baki sér en Grímkell gekk. Jafnvel þegar
jafnvel þegar skýringar á örnefnum sem komu fyrir út af barnsburði eru yfirteknar, jafnvel þær skýringar á örnefnum sem komu fyrir út af barnsburði eru yfirteknar af karllegum sjónarmiðum. Og hér dæmi frá Vatnsdælasögu og við heyrum hvernig þá fæddi Vigdís meybarn. Hún var Þórdís kölluð og Ingimundur mælti, hér skal Þórdísa holdt heita, þannig að þó að Vigdís eiginkona Ingimundar fæði barnið, hún hefur heldur ekki rödd sjálf og það er Ingimundur sem mælir, hér skal Þórdísa holdt heita. Það er vinsælt að leggja áherslu á það hversu sterk staða kvenna var á Íslandi á landnámstímum og miðöldum og miðað við önnur lönd gæti það vel verið rétt. Rannsóknir sýna hversu mikil völd konur höfðu í tilteknum samhengjum. Við vitum til dæmis að konur unnu við búskap eins og karlmenn, stundum áttu og ráku bíli, ferðuðust og höfðu völd og áhrif, minnst kosti þær sem voru ofarlega í samfélagsstegunum. En það er athyglisvert að örnefni og skýringar á þeim segja okkur ef til vill aðra sögu. Hér er ekki hægt að sjá mikla sannanir fyrir því að konur hafi haft mikil völd. Og þegar örnefni tengd konum í fornritum eru skoðuð, þá virðist fótspor kvenna í landslaginu vera frekar takmörkuð og einkennd af nauðung, ofbeldi og þrúgun. Nokkuð kvennanöfn komu fyrir í bæjanöfnum, en flest dæmi sem komu fyrir eru frekar neikvæð og skýringar snúist tröllkonur, skessur og nornir eins og sagt. Í fæstum tilvikum bera skýringarnar lof á konur. Yfirleitt er það ekki sérstaklega falleg landslagsmynd sem myndast úr örnefnum tengdum konum ásamt skýringum á þeim. Jafnvel þó að staða kvenna væri betri en örnefnaskýringar gefa til kynna, þá mætti samt spyrja af hverju örnefnamynd kvenna í sögunum eru mestu leyti neikvæð. Af hverju voru örnefnin útskýrð á svona neikvæðan hátt og af hverju eru ekki fleiri dæmi þar sem konur eru sýndar í jákvæði ljósi. Það sem er ekki sagt í þessum fornritum er oft jafnt áhugavert og það sem er sagt. Og í sögunum eru efnistökin valin vandlega og af kostgæfni, hvað varðar til dæmis svæðalandafræði, stéttaskiptingu, kynþátt og ekki síst kyn. Alison Blunt og Gillian Rose skrifa spaces are constituted through struggles over power and knowledge. We certainly think it is important to consider the ways in which different epistemological claims about women's identity produce different interpretations of space itself. Og ég held að það sé margt hér í íslensku samhengi sem verði álitlegt til frekari rannsóknar. Takk fyrir. Hello, and thank you for listening to my presentation, which is, I believe, the second of a three-part panel on Icelandic place names and their cultural and historical relevance. What I want to talk about today is Norse myth in the space age, place names derived from Old Norse on Jupiter's moon Callisto. And where this paper comes from, really, is the observation that we are in a new onomastic age. In just 50 years of space history, more than 7,000 names have been assigned to mountains, volcanoes, craters, and other features on planets and moons in our solar system. Now, for some perspective, there are around 7 million place names, terrestrial place names here on Earth, and a further 9,000 undersea place names. But this corpus is one that is relatively new, and the historical and cultural implications of naming other worlds hasn't yet been examined in any sort of sustained way. So where do these names come from? Planetary names are assigned first by the International Astronomical Union,
and are used by scientists and engineers primarily in their post-mission analysis of images from space probes, orbiters, and landers. So to begin with, a moon or planet is photographed and its most distinctive features are named. And from this, the International Astronomical Union assigns a planetary theme, which all the rest of the names have to follow. And then in subsequent decades, when we get better, higher resolution images of these planetary surfaces, smaller features are assigned names within that chosen theme. And why are these names important? Well, they represent something quite profound in that when features are named, planets stop becoming just data points in the sky and start becoming places in human culture and experience. Such names enable us to think about planetary bodies not simply as astronomical data, as remotely detected formations of rock and ice, but as worlds, places we can potentially go and experience. And interestingly, for our purposes, or for mine in particular, are that a considerable portion of these names draw from historical thought and imagery, and especially related to old Icelandic literature and the Vikings. So I want to show you some examples of planetary names and the themes assigned by the International Astronomical Union. So first up, we have Saturn's moon Mimas, a world of Arthurian legend. And this planet was discovered by a British astronomer, Herschel, and he lent his name to the largest crater we see at the center of that planet, a kind of Death Star-sized crater. And subsequently, because he was British, it's been traditional to assign place names from the kind of foundationally British legendary cycle, the Arthurian legends. So we have things like paired or proximate craters tend to be named for famous lovers like Tristram and Isolde, Lancelot and Guinevere, and the planet's largest features, the large chasmata, that divided surface, are called Avalon and Camelot, so two place names from Arthurian tradition. Another world, one of Jupiter's moons called Io, is a world of exuberant volcanism. It's a world of fire and brimstone. Yellow because of the sulfur turned out by its volcanoes. This is one of Jupiter's moons, and it experiences a huge degree of tidal pull between Jupiter and the other large moons, and this keeps its core very active. So it's the most volcanically active object in the solar system, and its place names are derived from various gods of fire in various traditions, but in particular medieval and classical kind of mythologies. So examples of Icelandic derived names that we have on this moon are Volund, from the mythical smith Völundur, from Old Norse heroic and mythological poetry. We also have Thor, the Norse god of thunder. We have Surt, one of the god's adversaries at Ragnarök, and we have one of the eruptive centers is called Sigurd Patera, from Sigurður Fafnisbáni, from the Volsung material. And you'll notice, of course, and linking into Birna's paper, that as we have a Surt on the surface of Io, we also have a Surtsey as one of the Vestmannaeyjar in Iceland. So we see that the naming convention has been similar, and actually the Icelandic Surtsey is the kind of the older brother of the Jovian Surt, because it was named about 10 years earlier, I think, than the one on Jupiter's moon. But it's not all kind of it's not all a kind of benign medievalism that doesn't really mean anything. This isn't just
a kind of surface level appropriation of names into a new context, or we shouldn't treat it just like that. So the real kind of cautionary kind of example that shows how the appropriation of names can be kind of bogged down and fraught with all these cultural and ethical considerations is the example of Saturn's moon Iapetus, which is, as you can see, a world of stark contrast. So its most distinctive feature is that its surface is divided between very bright, high albedo areas and very dark, low albedo, non-reflective areas. And the world is actually quite icy with this kind of thin layer of kind of black matter that has been deposited there as ice has sublimed off the planetary surface. So you have a very sharp contrast. That led the International Astronomical Union to thematize place names from La Chanson de Roland, an 11th century poem about a battle between Muslim and Christian armies. And here planetary scientists have named dark places after Saracens from this poem, like a monstered Muslim adversary, and lighter places after Christians. And this really reproduces a racialized distinction between white Christians and their monstered Saracen adversaries in medieval literature. Because it's not simply the case that lightness and darkness in the medieval poem are representative of racial phenotypes. It's not just skin color, but skin color in that poem is tied to perceptions of spiritual deviance, to wrongness. It's not a neutral distinction, and in kind of adapting this medieval poem and appropriating names troublingly from these two communities creates a kind of distinction that speaks as much to kind of our contemporary history as it does to that of an 11th century medieval poem. What I want to talk about primarily is Jupiter's moon Callisto, a world of Norse myth. And this is another moon of Jupiter, one of the largest moons in the solar system, and we've experienced this moon through photography over the course of almost 40 years, from the Voyager 1 and 2 space probes in 1979, and most recently from the New Horizons flyby. New Horizons most notable, of course, for photographing Pluto not too many years ago. And the most distinctive feature of this world is its huge multi-ring impact crater depicted here. So when we first got images of this planetary surface, its most distinctive feature was a huge kind of concentrically ringed impact site, a very violent, destructive kind of scar on the planetary surface, and it was named Valhalla, which inaugurated the theme for this planetary surface, which are myths and folktales of cultures of the far north. So we had Valhalla to start with, and now the planetary theme has been established as myths and folktales of the far north, which includes Norse, but also various circumpolar mythologies. So the Chukchi, the Inuit, Sami, and others, mostly from the kind of northern polar regions. Of these names, of the 154 names on the planetary surface, 92 or almost 60% are drawn from Norse mythology. So Norse is prevailingly the most represented. We have, interestingly, some kind of coverage, some interest in this among kind of various groups. So in the 80s, when these places were being named, this Greenlandic newspaper commented that Greenlandic
names are being applied to Jupiter's moon, and we have a few cosmological names from the Greenlandic language, various words for sun and moon that are applied to this surface. And this is what it looked like on a map. So we can see quite prominently big distinctive regions called Asgard and Utgard. And if you look across these names, you can see some which are very likely to be Norse derived. So Surðri in the top, you have Ymir in the top right, Kauri, and Njord from Njörður. So a few names there. And then over we have Vestri, we have Regin, Ymir, Mimir, Sigyn, and of course Valhalla, which covers a good part of this planet's surface. And this is what the kind of data is kept by the International Astronomical Union looks like. So you can see that the dates applied to various names on this spreadsheet represents kind of different onomastic episodes, different periods in which we've retrieved photographs and we're able to name kind of smaller surface features or places that weren't visible in earlier photographs. And you can see how Norse predominates within that. But then the data kept by the IAU is problematic and blunt for all sorts of reasons from humanities or from an onomastician's perspective. For instance, it calls Utgard the Teutonic home of the giants, and Teutonic is a word fraught with all sorts of connotations for a good part of the 20th century, and also words like Lap, which aren't widely used in humanities disciplines. And these names aren't defined haphazardly, but according to geomorphological categories. So interestingly, for planetary names, the different categories of landform that can be named are entirely morphological. They don't represent how something was made. It just represents what it looks like for the most part. So we have catenae, that's the Latin word for chain, and these refer to crater chains. So when an object is kind of breaking up over a planetary surface, it might produce a kind of line of devastation, and this gets named after rivers and valleys from Norse myth and folktale. Craters, and this includes both impact craters and kind of volcanic eruptive centers, take their names from characters from Norse myth and folktale. Faculae that's Latin for little torch. Faculae are high albedo or very bright areas. So typically they're either ices on the planetary surface, or they're, like you can imagine an aerial photograph of Iceland, the glaciers would be very bright compared to everything else, like a torch. And also kind of impacts. So when you kind of strike a stone with another stone and you see a bit of kind of white dust, but that could also produce something that we call a facula. And these take their names from beings of frost, snow, cold, and sleet, because they very often represent ices on the planetary surface. And lastly, we have large ringed features, and these take their names from places other than rivers and valleys. So these are the very large kind of surface features like Valhalla, Asgard, and Utgard. I just want to focus on and show you the names of the various catenae, this word meaning chain. And these all take their names from mythological rivers on Jupiter's moon Callisto, mythological rivers in the Poetic Edda. So here we have them listed,
and they're all they're all of Norse origin, and they originate in the Norse poem Grimnismál, the sayings of Grimnir, which is one of the mythological poems of the poetic Edda, preserved in the Codex Regius manuscript, as well as one other fragment. Now, in this poem, we're presented with the words spoken by Grimnir, mask or hood, who's one of the many guises of Odin. And in the course of his monologue, Grimnir tells us about a lot of places in Old Norse cosmology, including about Odin's hall, Valhalla, and the stag, Eikþinir, Olkthorni, who stands on top of it. Now Grimnir develops this description of a stag standing on top of Valhalla, and from the dewdrops on its horns, these fall into a well at the base of Valhalla called Hvergelmir, bubbling spring, and from this all rivers, according to Odin, have their source. So we can see the two stanzas here, and I've also included a screenshot of the Codex Regius manuscript of this poem with the river names circled out, so you can spot them. But we see that not all of these names have been adopted yet as catenae on the surface of Callisto, but a good number of them have been. I want to close having given just a couple of examples with a few questions that this new corpus of evidence would lead us into looking at, and which I'm developing in my present Carlsberg Foundation funded work, and thinking about in relation to the reception of Old Norse literature in modernity. So since it was really NASA's Viking program, the Mars mission of the 1970s and 80s, that established the Viking voyages of exploration and settlement as a metaphor for the exploration of the solar system. And that really continues to be productive in naming its places today. Sorry. Why do we conceptualize new endeavors as historical ones? And what does it mean for human futures in space that planetary names draw prevailingly from European historical imagery? I've suggested in this short presentation that there are cultural and ethical implications for using such imagery in naming other worlds. And really the basis for this is that Icelandic medieval literature was foundational to the conception of romantic nationalisms in the 19th century, when thinkers began to look back on Old Norse literature in writing their own local or regional histories. Now, in the 21st century, these same cultural artifacts, the Icelandic edukvæði and sagas, are being used uncritically in placemaking in new contexts. And this new history hasn't been studied before because planetary names tend to be regarded as the province of the scientific communities who implement them and use them in their research, and not as cultural artifacts in their own right that are associated with histories and ideologies, both medieval and modern. These place names are an important source for understanding how our cultural artifacts, how the products of our research are being understood by wider communities, and also call attention to the way in which kind of patterns of the use of this material continue to prolong really medieval literature's association with very nationalistic discourses. Now I'd be delighted to hear any questions or comments. Please send me an email and I'll get in touch with you. Thank you very much. Komið sæl. Birna heiti ég Lárusdóttir og ég sitt núna í rannsóknarstöð á stofnun Árna Magnússonar í íslenskum fræðum og er líka doktorsnemi við líf- og umhverfisvísindadeild Háskóla Íslands.
Það sem ég ætla að gera einn dag er í raun að kynna bara hluta af verkefninu mínu sem ég vinna þessa mundir sem snýra örnefnum og tengslum þeirra við landslag og samfélag. Og það er hluti af þeim kafla sem fjallar kennilegan grunn og greiningu á gagnasafni sem ég ætla að fjalla í dag. Ég ætla að byrja ferðina á eldfjallaeyju sem var til vorið 1783 í hafinu suðvestur af Reykjanesi. Það var Peder Pedersen, skipstjóri á húkvertunni Torsken sem kom auga á hana fyrstur og lýst henni og í framhaldinu var síðan gefin út konungsúrskurður aðgerðir sem átti að ráðast í til að koma í veg fyrir að útlendingar gætu sest að á enni til óbætanlegs tjóns íslenskum fiskveiðum, eins og þar segir. Það var stiftandmaður sjálfur sem átti að fara og slá hátilegri eign á landið, draga upp danska fánan, reisa stein með ártali og fangamarki dönsku krúnunar. Hann átti líka að semja skjal landnámið og síðast en ekki síst átti hann að gefa henni nafnið Nýey. Þetta verk sóttist mjög seint vegna þoku en stiftandmaðurinn samdi við einhverja skipstjóra að reyna þó að minnst að komast á land og skilja þá eftir trékefli með fangamarki konungs eða mynt til bráðabirgða. En niðurstaðan var svo að það gerðist ekki neitt, einfaldlega vegna þess að eyjan fannst aldrei framar, sama hvernig menn leituðu. Það er athyglisvert hvernig menn sækjast eftir að setja mark sitt á ný lönd. Það var svipaferli sem fór í gang þegar nýtt land birtist suður af Vestmannaeyjum í eldgosi 180 árum síðar, 1963. Þótt reyndar hafi það ekki horfið eins og margir spáðu fyrir í upphafi og þar var reyndar líka stungið upp á nafninu Nýey, sem er svolítið merkilegt. Umræða nafnið á þessari nýju eyju var raunar nánast aðalatrið í fréttum af gosinu. En þess utan kepptust menn við að vera fyrstir í land, bæði á eynni og öðrum smærri eyjum sem voru uppi stundarsækir í gosinu. Sumir með fána, skilti eða aðra áþreifanlega hluti sem voru skildir eftir. Og það er mjög fræg landgangan okkur franskra blaðamanna sem er einn af þeim sem sést hér á myndinni sem flögguðu fána dagblaðsins og komust manna fyrstir í eyna. Og í kjölfari voru nokkru Vestmanneyingar sem fóruð þangað með skilti sem ástóð Vesturey, talandi að gefa nafn bókstaflega. Nafnið Surtsey var á endanum fyrirskipað ofan úr ráðuneyti við lítinn fögnuð Vestmanneyinga og alla götur síðan hefur eyjan verið á forræði ríkisins. Smám saman hafa menn með einhverjum hætti haldið áfram að setja mark sitt á staðinn, ekki síður en gróður og ýmis smádýr og þar hafa orðið til staðir sem ganga undir ýmsum heitum sem sum hafa ratað á kort, önnur lifaði í tali mann á milli og enn önnur bara horfið. Því í sívaxandi mæli haldið fram að örnefni séu á einhvern hátt táknrænir textar sem séu hluti af stærra samhengi og að hefðbundna nálganir í orðsifjafræði og skyldum málum dugir skammt til að varpa ljósi á merkinguna. Því hefur líka verið haldið fram að fyrirbæri verið til eða framkallist á einhvern hátt þegar þau eru nefnd og kjarninn í sköpunarsögunni snýst náttúrulega einhverju leyti þetta, semst ekki bara að Guð skapi einhverja óskilgreinda merð af hlutum úr engu, heldur líka að skilgreina ólík fyrirbæri með því að nefna þau, þar að segja að draga þau fram með heitum. Þannig fá þau gildi sitt og eru aðgreind frá öðrum hlutum. Þannig verður til dagur og nótt, himinn og jörð og sjór og í huga okkar allra kalla þessi heiti fram myndir, kannski aðeins ólíkar af því sem þau standa fyrir. En örnefni geta gert ýmislegt fleira. Í þeim fólkið ákveðið vald, með þeim slær fólk eign sinni á staði. Þau geta líka dregið fram hið ósýnilega í landslaginu og síðan fela þau í sér ýmiss konar minningar og ímyndir, góðar eða slæmar, sem geta haft áhrif á staðin sem þau eru bundin við og upplifun á honum. Sem sennilega ástæða þess að stundum skipt staðanöfn á tímum pólitískra og hugmyndafræðilegra umskipta. Þegar menn vilja á táknrænan hátt annaðhvort gefa til kynna nýtt yfirráðasvæði sem algengt eftir stríðsátök eða bara nýtt upphaf. Og ég get nefnt hérna ólík dæmi hið síðarnefnda frá Íslandi. Annars vegar var nafni Átthagarsals á Hótel Sögu breytt í Sunnusöll eftir gagngerar endurbætur 1996. Þá var hann með léttara og bjartara yfirbragði. Klambratúnu var breytt í Miklatún sem þótti meira við hæfið sem nafn á glæsilegasta skemmtigarði Íslendinga, eða Reykvíkinga allavega. Og svo annað sem aldrei náði fram að ganga, en það voru hugmyndir að breyta nafni Íslands á árunum fyrir lýðveldisstofnun sem voru hluti af því að skilgreina ímynd landsins upp á nýtt. Þar voru nefndar tillögur eins og Eyland eða Sóley
sem þóttu skapa jákvæðar tengingar með nútímalega og sjálfstæða þjóð. Þannig eru, eins og Emily kom líka inn á hér áðan, nöfn og nefningar ekki saklaus eða hlutlaus iðja heldur oft býsna gildishlaðin. Og það einmitt eitthvað þessu líkt sem að ég ætla að hugsa hérna í dag, þar að segja leggja drög að því að reyna að skilja betur á hvaða hátt örnefni eru brennipunktur menningar, hugmynda og náttúru og hvernig þau breyta því sem bara tóm náttúra í eitthvað sem hefur áhrif á sögulega og félagslega upplifun, svo vísa sig í fornleifa- og fyrirbarafræðingin Chris Tilly, sem héldi líka fram að nöfn væri hreinlega grundvallarþáttur í sköpun landslags. En til að skilja þetta þarf líka að reyna að átta sig á því hvernig fólk setur mark sitt á staðinn með ýmsum öðrum hætti en bara nefningum, í gegnum atferli og orðræðu því að nöfnin verða ekki til í tómarúmi. Það eru ýmsar leiðir til að varpa ljósi á hvernig rými eru mótuð af manninum, meðal annars með nöfnum, og hvernig staði verða til og halda áfram að verða til í gegnum gagnvirk tengsl manns og umhverfis. Greiningin sem hér fylgir í kjölfari minnir kannski sumpart á hefðbundna menningarsögu en hún þó gerð undir formerkjum ákveðna sýnar sem að hefur verið kennd við frönsku heimspekingina Deleuze og Guattari og frægt rit þeirra 1000 fleka. Þeir nota ákveðin hugtök til að hjálpa okkur að hugsa rýmið og hvernig það mótast og endurmótast í sífellu. Þar notast við hugtakaparið smooth og striated á ensku, en á íslensku hefur verið talað rákað rými og samfellt. Til að útskýra hugtökin oft notast við myndrænar andstæður á borði hafið eða eyðimörk annars vegar sem dæmi samfellt rými, en rákað rými geti þá til dæmis verið stórborg sem skipulögð út í ystu æsar. Og það hefur verið bent á að hlutverk ríkisins sé fyrst og fremst að ráka mannlegt samfélag, bæði með áþreifanlegu skipulagi, en líka með því að halda upp í lögum og reglu, búa til ramma sem við eigum að halda okkur innan við og fyrirfram gefnar brautir sem að við ferðumst eftir. Og þessi ljósmynd sem ég rakst á fyrir nokkru síðan, sem að Ralph Hannam tók af fólki á Austurvöllum 1950, finnst mér hjálpa mér að forma þessa hugsun. Það að segja barnið sem leitast við að ráka þarna autt og órákað rými eða yfirborða sinn hátt, en fullorðna fólki gengur hinn ofur rákaða veg sem fastur og býður ekki upp á marga útúrdúra eða uppákomur. Og taki líka eftir beinu slóðinni sem hefur myndast þarna handan við, sem vissulega ný slóð eða rákun, en þó íhaldssöm og tekur mið af því sem fyrir öfugt við krúsidúlurnar. Annars hugmyndin svo að ólík rými séu ekki andstæður, heldur í sífelldu samspili og fyrirbæri sem birtast okkur sem einhvers konar undanvillingar í grasrótinni, ef svo mætti segja, á borð við slóð barnsins hérna, geta færst upp á slóð rákunar. Til dæmis stígar sem myndast þvert eða skáhalt á tilbúin kerfi. Þeir eru stundum innlimaðir í opinber stígakerfi og eins mætti hugsa sér að nota þessa sýna á tungumál, hvernig orð verða til eða beygingar breytast eða annað slíkt og hvernig það svona ekki vel séð í fyrstu eða ekki hluti af neinu kerfi en færist síðan hugsanlega eitthvað af því upp á annað stig. Nú svona ferli eru síðan auðvitað undir áhrifum alls konar utanaðkomandi afla sem að geta verið samfélagsleg eða áþreifanleg. Í minni rannsókn lít ég semst svo á að nafn eða mengi nafna þá í Surtsey sem hérna rannsóknarefnið mitt sé ákveðin tegund af rákun en sömuleiðis að ferli nafnsins sé rannsóknarvert. Það að segja hvernig það verið til, undir hvaða áhrifum, hvort það festist, næra birtast á kortum, hvort það næra mynda einhvers konar setlag. Svo ég notist við annars konar myndmál sem hefur líka verið beitt til að skýra hvernig fyrirbæri festa sig í sessi. Það sem ýtir undir að nöfn séu skoðuð á þennan hátt eru til dæmis deilur örnefni og margs konar dæmi sem eru til vitnis einhvers konar óstöðuleika eða hreyfanleika í söfnum örnefna, sem eru oftast kort eða örnefnalýsingar. Til að nefna dæmi eru menn stundum ekki vissir hvað skuli telja örnefni, hvað örnefni, það reyndar grundvallar spurning. Staðir heita stundum ólíkur nöfnum eftir hvaðan horft á þá. Staðir hafa breytt nöfn í tíma, ný nöfn verða til í tengslu við ný sjónarhorn og misræmi oft í lýsingum, tengt því sem Emily talaði til dæmis eftir hvort það eru hafðar eftir konu eða karli. Þannig að, og mjög algengt að nöfn sem eru höfðu til börnum séu einfaldlega ekki talin með. Þetta nú ekki örnefni, þetta bara eitthvað sem við krakkarnir notum algengt fyrirbæri í örnefna lýsingum.
og minnir svolítið á þessa mynd, auðvitað. En hvernig hafa menn rákað rýmið í Surtsey, innlimað hann í önnur kerfi og breytt tómri náttúru í merkingabært kerfi? Fyrsta skrefið í átt að því að finna nýja eini stað í tilveru manna var einmitt að gefinni nafn, eins og ég kom inn á áðan, sem sýnir hversu nafngiftin nátengt hugmyndinni tilvist staðarins og líka tilkall til staðarins. Ég hef fjallað þetta annar staðar áður ætla rétt aðeins að fara í gegnum þessa glæru, að þetta eru svona helstu nafnatilhöfunda sem að voru setta fram í dagblöðum flestar á misalvarlegan hátt reyndar, en það má gróflega flokka þær eftir því hvaða hugmynd liggur að baki. Í fyrsta lagi þar lengst til hægri eru það nöfn sem eru á einhvern hátt tengt þeim sem uppgötvaði eina, þó hann hafi ekki verið eiginlegur landnámsmaður kannski. Í öðru lagi nöfn sem tengdust á einhvern hátt landnámi, sem eins og Skúfsey og Frakkey, annarkvort þeim sem voru fyrstir í land eða þeim sem þóttu eiga tilkall af öðrum ástæðum. Í þriðja lagi til í þarna nöfn sem tengist á einhvern hátt eldra kerfi eða því sem fyrir í landslæginu og það eru þá nöfn eins og Hóllinn og Vestmannsey. Þau spyrðana þá raunverulega sama við það kerfi sem fyrir er. Í fjórða lagi eru þarna húmorísk nöfn og sjálfgefin nöfn og í fimmta lagi nöfnin þarna neðst sem var rauninu mjög merkingar þrungin og sem deilt var það sem að annað þeirra Vesturey fól í sér landfræðilega stöðu miðað við heima og aðrar eyjar í Vestmannaey og staðsettana þar meðan þess mengis. Og hins vegar Surtsey sem fól í sér djúpa tengingu við menningararf íslensku þjóðarinnar. Surtsey núna það bil 57 ára ef við teljum frá upphafi gossins og hún var náttúrulega friðlýst fljótlega 65 og alla götur síðan fyrst og fremst náttúruleg tilraunastofa eins og stendur í UNESCO skjölum. Hún sem sagt UNESCO staður frá 2008 og sérstæðan talin fólginni því að hún sé ósnortin náttúruleg rannsóknastofa án áhrifa mannsins. Og síðan hefur eyjan verið viðfangsefni til að fárra vísindamanna. Og allt þetta skiptir auðvitað máli við að reyna að skilja staðinn og viðhorf fólks til hans. Í framhaldinu ætla ég rétt aðeins að gefa ykkur innsýn í það sem ég kalla 3 flokka menningarlegra mótunar eða rákunar, ef við notumst við það hugtak, sem ég tel að skipti máli við að skilja staðinn Surtsey. Og það í fyrsta lagi orðræða eyjuna, í öðru lagi hvernig ýmis efnisleg ummerki á staðnum innlimanna í ólík kerfi og í þriðja lagi ætla ég aðeins að drepa á atferli manna á staðnum og hefðir sem þó raunar efni í mjög langa umfjöllun. Það voru margs konar umræður hið nýja land sem komu fram fyrst eftir gosi sem lýst á einhvern hátt hugmyndum staðinn, karakter hans og mögulegt framtíðarhlutverk. Og í upphafi var eyjan oft persónugerð meðan á gosinu stóð sérstaklega. Gosinu var þá líkt við fæðingu, eyjan var þá barn móður jarðar og ýmsar vangaveltur framtíðina litu dagsins ljós. Sturla Friðriksson segir til dæmis á einum stað að verða vitni að fæðingar hríðum móður jarðar og með að fylgjast með því hvernig náttúran klæðir afkvæmið með flóru og fánu. Og maður sem heitir Karl Sæmundsson segir í blaðagrein við fæðingu kvikna vonir hinn nýja einstakling og ótal spurninga vakna. Lifir hann? Er hann rétt skapaður? Verður hann góður þegn og nýtur fyrir land og þjóð? Og á fyrstu árunum áttu sér einmitt stað umræður mögulega nytjar eyjarinnar í framtíðinni, þar að segja hvort þar yrðu fuglabjörg og beit og hálfgert útver frá Vestmannaeyjum, eins og aðrar eyjar eru þar suður frá. Og menn veltu því líka fyrir sig hvort eyjan ekki tilvalin ferðamannastaður. Það má geta þess að það eru 2 örnefni í Surtsey, bunki og ból, eða öllu heldur bólfell, sem eiga sér hliðstæður í helstu úteyjum Vestmannaeyja, Elliðey og Bjarnarey, þar sem löng og rótgróin hefð fyrir nytjum og dvöl Vestmannaeyinga. Þau gætu átt uppruna hjá innfæddum sem hafa einhvern hátt séð fyrir sér framtíðardvöl í einu og hafa þá yfirfært hugmyndir frá hinum eyjunum raunverulega með örnefnum yfir í Surtsey og gefa þannig eitthvað tón fyrir anda staðarins. Sköpun heimsins eða endalokur er líka áberandi þema Surtsey alveg fram til dagsins í dag og kemur endurtekið fram í umræðum líka nafngiftina Surtsey. Nú árið 1966 var hluti af upphafsatriði kvikmyndarinnar The Bible, The Beginning eftir ítalska leikstjórann Dino De Laurentiis tekin í Surtsey og þessar myndir sem hér eru úr þeirri bíómynd sem hefst á átökum frumaflana, vatninu og eldinu sem skapa hrjóstrugt land undir mjög dramatískum tónum. Til að bók eftir Sturlu Friðriksson sem kom 1975 sem sett í beint samband við sköpunarsöguna þannig að sér hver kafli hefst á textabroti annaðhvort úr Völuspá eða Gylfaginningu. Þannig kallast framvinda eldgossins
á við sköpunarsöguna og hefur og sköpunarsagan sem sagt úr góðsögulegum heimi norrænna manna hefur bein áhrif á byggingu bókarinnar sem mjög áhugavert. Það síðan annars konar sköpunarsaga sem vísindin segja í framhaldinu í rauninni, þar að segja í hvaða röð jarðfræðilegir atburðir áttu sér stað og hvernig líf barst á staðinn og þess sjást merki víða í örnefnum. Ég get nefnt dæmi eins og desembergíga, nýárshraun, muruhól og liljuflutt. Úr sköpunarsögunni síðan hægt að færa sig yfir í landnámsþemað sem aftur nátengt mörgum af fyrstu nafnatillögunum sem komu fram. Þetta minnir raunar á sagnir af landnámstillögunum á Íslandi og nafnatillögunum sem þeim tengdust þótt þær festust ekki, þar að segja Garðarshólmi og Snæland. Og í barnabók eftir Ármann Kr. Einarsson sem hér sést mynd úr Víkingaferð til Surtseyjar, þar eru aðal persónurnar láttar heita Ingólfur og Leifur og þeir fara og kanna Surtsey ásamt vinum sínum og stráum sér nöfnum eins og sannkallaðir landnámsmenn og í bókinni semst fundur eyjarinnar settur fram á sama hátt og fundur Íslands í raun eða þeim líkt saman. Þetta sést síðan víðar, þar að segja að Surtsey sé sett fram sem einhvers konar miniatúr af Íslandi og talaði að hún geti á einhvern nátt hjálpað okkur að skilja Ísland og hvernig Ísland varð til. Og landnámið líka yfirfært á margs konar plöntur og dýralíf og sést mjög víða í skrifum fræðimanna staðinn. Það talað landnám haugarfa, sýndar myndir af hinu hrjóstruga umhverfi sem fyrstu landnemarnir þurftu að sigrast á. Það mjög algengt að þetta sé sýnt sem einhvers konar barátta og svo það þannig að það eitt að berast á staðinn sem fræ eða fugl, annað að festa rætur eða gera sér hreiður og svo eiginlega þriðja stigið að ná að auka kyn sitt og þannig það stór viðburður sem að sést á þessari mynd þegar fyrstu innfæddu Surtseyingarnir finnast 1970, 2 teistu ungar. Og þessi hugsun þarf að segja að ná að festa rætur í raun eitthvað sem ég nota beint þegar ég hugsa nöfnin líka. Það er ekki nóg að einhver nefnið einu sinni að þau berist á staðinn, þau þurfa að ná að skjóta rótum. Ummerki á staðinum, það er ýmislegt sem vekur mann til umhugsunar þegar maður gengur Surtsey og sér að sýnileg ummerki það hvernig eyjan er svona snortin af ýmiss konar kerfum og hugmyndafræði. Staðsetningin í GPS-kerfinu, alheimskerfi GPS eða heimskerfinu, til dæmis mörkuð á nokkur stöðum með föstum landmælingapunktum eins og hér sést og það eru fleiri tegundir af punktum sem hafa verið merktir inn á sýnilegan hátt. Það eru á nokkrum stöðum klasar af mjóum staurum eins og þeim sem hér sjást með málmplötum sem eru merktar annars vegar með ártali og hins vegar hlaupandi númeri. Hér eru við með 77 og 76 og þessi staurar voru notaði til að merkja plöntur fyrstu árin meðan þar allra fyrstu voru að skjóta rótum. Hver einstök planta fékk sem sagt sinn staur og þeir hafa raunar lítið praktískt gildi í dag á tímum GPS-tækja og kortlagningar en hafa samt fengið að vera þessum stað sem svolítið áhugavert og þeir eru eiginlega minnisvarðar fyrstu plönturnar í Surtsey. Sumir eru orðnir ansi sandblásnir eins og hérna sést og hrafnin sem verpir í Surtsey hefur tekið einhverja í laupin sinn. En þarna og sérstaklega einu svæði kringum svonefnda Sturluhóla sem var eitt helsta rannsóknarsvæði Sturlu Friðrikssonar. Þar enn hægt að ganga og lesa úr staurum raunverulega hvernig plönturnar námu landstigast í og upplifunin að vera þarna í Sturluhólu með þessa staura nánast eins og að vera bara á safni. Seinna voru teknir upp rannsóknarreitir sem eru 10 metrar á stærð og þeir eru flesti merktir með staurum líka. Og með þeim fylgst raunverulega, þeir eru vaktaðar á hverju ári og gögnum safnað upp til að fylgjast með þróun lífs. Og þess má geta að þessi reitir hafa mikil áhrif á sín vísindamanna á eyjuna. Enda fara þangað náttúrulega á hverju ári, dvelja þar í þessum reitum og raunverulega sjá eyjuna þaðan. Þannig að þeir hafa áhrif á bæði hvaða leiðir eru farnar og hvaða sjónarhorn menn hafa. Og þó að reitirnir séu númeraðir, þá ganga þeir sumir undir ákveðnum nöfnum nánast. 10, 12 og túnvingulsreiturinn eru dæmi reiti sem ég heyrði nefnda. Það enn eitt hlutur í Surtsey sem má segja sig einhvern hátt táknrænn og til þess fallin að staðsetja eina í einhvers konar svona kerfi að ofan eða innlimana í kerfi ríkisins. Og það viti eða rústa vita sem var reistu þar 1977 við talsverð mótmæli vísindamanna. Það voru margir sem töldu að það þyrfti alls engan vita í Surtsey. En það fór þannig að hann eyðilagðist mjög fljótt, sprakk raunar tvisvar fljótlega eftir að hann var tekin í notkun vegna dularfulls gasleka sem var talin stafa af gufum úr iðrum jarðar.
Hann hefur staðið að nallagötu síðan sem rúst og án efa mest áberandi kennileitið inni. Það mjög athyglisvert að hann ekki talinn til örnefna á korti í nýlegri bók, en þó jafnan talað að fara upp í vita. En þar honum hins vegar lýst sem forljótum kumbalda og tekið fram að það standi til að fjarlægja hann. Þannig hann eitthvað nátt óæskilegur truflun í þessu umhverfi. Örstuttum athafnir manna og hefðir í einni. Það náttúrulega einungis dvalið í Surtsey skamman tíma í senn, yfirleitt ekki nema örfáa daga í einu á hverju ári. Þannig að hún mjög frábrugðin venjulegum búsetusvæðum í aðalatriðum. Það að segja bújörðum eða bæjum þar sem menn búa og starfa allt árið. En vel rækkáð má hins vegar sjá nokkur líkindi með stöðum sem eru vel þekktir úr sögunni. Til dæmis seljum og verstöðum og kannski ennþá meira verstöðum. Þetta á líka við búseturýmið skálan Pálsbæ, þar sem gist í kojum í opnu rými, en líka eldað og matast og sokkarnir þurrkaðir og fleira. Það minnir kannski svolítið á stemninguna í verbúðum. Og í svona rými eru allir einhvern veginn settir á sama level, ef svo má segja, og þau venjulega minnstur hversdagsins brotuð upp. Þessi skáli er nefndur eftir vísindamanni sem hét Paul Bauer og gaf peninga til að reisa skála í Surtsey á sínum tíma. Það eru fleiri tegundir af tengslum sem eru mynduð inni í Pálsbæ. Hann svolítið svona mikilvægur þegar maður skoðar staðinn. Í fyrsta lagi það þar sem að menn koma saman eftir að hafa verið úti einir eða í smærri hópum yfir daginn. Og kemur kannski ekki óvart að það er þar sem að örnefni ber á góma í samræðum dagsverkið. Hvert fóru menn, hvernig staðan í rannsóknareitunum, hvar sáust fuglar, hvar mesta rofið og svo framvegis. Pálsbær eins konar miðdebill í þessum skilningi og flestar leiðir liggja til og frá Pálsbæ eins og sést á þessari mynd. Það mjög áhugavert að fylgjast með því eftir nokkra daga í Surtsey hvernig slóðir mynduðust eftir okkur. Þannig að hann, staðsetning bæjarins hefur mikil áhrif á hreyfingu manna eina og sjónarhorn. Annað sem mjög mikilvægt sem gerist í Pálsbæ og það eru tengsl við fortíðina. Þetta eiginlega mjög sýnilegt í alls konar gripum og myndum sem bæði hanga upp á veggjum eins og á safni og líka hlutum sem eru enn í notkun eins og þessi bolli sem merktur Sturla. Þessi hlutir vekja oft upp samtöl og frásagnir bæði atburði og gengna vísindamenn. Sögurnar flæða fram þegar gripirnir eru handlegnir og sumar greinilega búið að segja ansi oft. Og mann grunar jafnvel að þær hafi sumar tekið smávegis breytingum í tímans rás. Ég kemst held ég ekki mikið lengra í bili en langar að nefna að örnefnasafnið í Surtsey sem hér sést á mynd nokkurn veginn og var til semst eftir að ég fór þangað og safnaði saman úr heimildum og með viðtölum. Það heldur áfram að þróast, menn halda áfram að ráka rýmið, ef svo má segja. Og það margt sem hefur áhrif á þá þróun sem vert að skoða. Pálsbær hefur til dæmis verið fluttur einu sinni sem hafði mikil áhrif á sjónarhorn manna á eyjuna og hvernig þeir ferðuðust Nýju varpstaðir eru sífellt að vera til og gróðurlendur sömuleiðis. Mikið rof hefur valdið því að staðir hverfa og minnið hverfult sömuleiðis með nýju fólki koma nýju nöfn. En sumir staðir halda sínum sess, sérstaklega því að sögur eru sagðar þá, meðal annars til að viðhalda sjálfsmynd eða stemningu í ákveðnum hópum. En þá held ég láti þetta duga í bili. Takk fyrir.